Action. One. Kapitalimmi tikilluaritsi, uanga ateqarpunga Kim Kleist Eriksen. Kapitalimmi assigiinngitsorpassuit pisut Kalaallit Nunaanni malittarisarlugit angalaartassaagut. Ullumikkut siulleq tassa Kapitalimi ateqarpoq qimusserneq, qanoq qimussertarpat. Kalaalerpassuit assigiinngitsut ila kalaaleqatigut inuillu amerlasuut qanoq pisariutiginersoq paasitikkusullugu. Mannaalluarisi. Ajunngilatit. Qalersimagaaravit. Tassa aallartippoq. Qimussersuarmut aamma anguniuteqqammerpusi ila. Suu. Qassinngorput tassani? Tre. Ai. Taammi tassa. Maannakkut sumut qimussissaagut? Naatsorsuutigaara alanngorsuaq qimussillu snescooterillu naapittarfiit. Ja. Torrassuaq. Tassa maannakkut ullumikkut qimusserniarpugut qummi qassit atussavagut? 15. Ja. Qanoq qimmeqarneq suliassaatigaa pisariutigaa? Pisariusarpoq. Aasaq ukiorlu assigiikkami. Aap. Paarinissaanut. Aasaq meqartuaannarnissaa pisariaqartarnermut. Ja. Nerisittarneq qanoq akuttutigippat? Tassa ullut tamaasa nerisinniartarput. Aap. Palateruusaarniarsarisarput. Ja. Imaattorussaavut analersorsuit. Ikiuassaavit. Ha? Naqitarilaara. Aa. Wuhu! Taannaqa. Tuttunukami qassit. Marluk. Pisatit. Suu. Kiammi allat ila. Tamaasa suliariniarsarisarput. Ja. Pisaraatit. Qassinuku piaqqat? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Uku ataatama qimmi. Ataatama qimmi ikkua. Illit una qassinik qimmeqarpit katillugit? 15. 15. Ullut qimmiaraasappat. Qimmiaraasappat. Uunga Alanngorsuup tunuanut qimussilerpugut. Aqqutaa ukioq kingulleq ilaaffigigatsigu Hans Ivar aamma ilaquttakkalu nuannivippoq. Soorunalimi meeraq akullaqutinnguarput isigaarpoq. Alersersualersoraluarlugu meerannguugami isigaalertukassaavoq ataatakasiata aamma kisianni pujoorlunga askuui. Eqqaamaviuk? Qiasuullaratta. Qassinik ukioqartutit qimussertarpit, Johan? Ataataga qimmitaarpoq qassiffigiassimiugunarpoq maani. Ila meeraanermini aamma Ilulissani qimmeqareernikuuvoq. Illit immaqa qassernisaavit? 80. Torrak, 80. Suu. Taava taamani immaqa ilinniartilerpaat, Johan. Tassa kajaattuaannarsimagatta aamma. Qimataajumanna ajorsimagatta. Taava isigaarneq qasserpassuit. Qialaartarlusilu. Soorunalimi. Suu. Issiuna ajortoq. Kisiannili iluarluni. Angatakkut, asu, asa. Nammineq anuliortarput. Suu. Okay, anulior. Amerlanerit. Joo. Tamangaja tamaasa. Taava qanoruna? Niaquasukkut anillassava? Una ataatigooruk. Aap. Taava niaquagut quttussaat. Aap. 27. 27. Aap. Niaqua. Isiginnaaqqalaassavakkit. Taanna peeriarlugu. Eqqissiivilluni. Tassa. Tassa. Taava taanna atiseqqippoq. Ilumoorpara. Taava. Imatut ila. Una qulleq. Niaqoraq una pulatiinnarpoq. Aap. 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 Peeriarlu. Maanna qimilerpara. Naak. Atsiuaat. Toqulerpoq. Nagu. Nalluinnaq. Taava. Sapaatitiinnassavat. Nå. Napiniaqinauk. Nå. Nå, pissanganaq. Nukkit. Yeah. Woo! Martha. Martha. Martha oqimaak. Qatimaattorsuuvoq, immaqa qinnarilaarpaanga. Paasisinnaavarami. Ana. Ait. Ja. Ajornannginaangarakku. Anillutit. Ana puliteriarlugu. Taat. Aat. Una pulatillugu. Taava. Una. Uhhu. Qanoruna kiuttaritit. Peqqissiatigut ajunnginneruvoq. Aa, kanuna. Ikiorsilaarpoq. Unnakarusunnarsuarmut. Aatsaammi tassa. Naammassissaavoq immaqa puffinngumut suunagu. Ukiut kingulleq meeraallungalu annikitsunnguamik. Kisianni ukiut kingulleq nuliaralu meeqqakkalu misiliivugut nuannivimmik. Katataatallattorsuugaluartaratta. Uanni. Annikitsuarlugit arpallunga. Ikinissaanga. Nuan! Silaannarissuaq. Tassa maannakkut Alanngorsuup tunua qaangerlutigu ingerlarujoorpugut. Qimmit nukittut. Misigisat imaannaanngitsorsuuvoq. Eqqissisimaneq. Nassuiarnissaaluunniit nalunarpoq. Nuanningaarmat. Kusanangaarmallumi. Goddag. Goddag. Qanoq Tassa ajunngilaq. Joo. Ingerlaarujoorpugut. Anna. Den lille havfrue. Qimusserlutit sinilernikuuit? Taava tanna ilasaartaama. Imumasarpugut. Nuann. Aana ipaat. Tasutta. Saassakkit. Ai, ei. Naartu. Aa, sangataa. Qanoq ajorpasinngila? Tassa eqqissivillutik imaattuinnassavat. Ei! Satan! Misi. Uu, niaqoraq anittuarsuuga. Ukiut kingullermik kanani uninngalluta iperaatarnersormi aamma qanoq oqartarpat? Iperartorniarlutit. Iperartorniarlunga aamma assut kanniartorujussuugami tassami nuliara isigigami. Aamma angutaassusera kimeqartinnerusullugu assut kakkanniartorujussuugami qungujuppallaarnanga iperaatartorujussuugami. Una aamma eqqortorakku. Annerniarnera takutinngitsoorpara aatsaat allamut qiviarmat. Ajunngilaq. Hansiua suna immikkuullarinnerpaatut eqqaamasarpiuk misiginikuusanni qimusserlutit? Umimmanniaqqaarnera nuannarinerpaanikuuara qimusserlutit. Kangerlussuarmi. Qanoq umimmanniartarpisi tassa? Tassa takugaangatta malinniartarpagut. Qaqqat qaavaniinnerusarami. Soorlu taamatut uninngatinniarsarisarput. Nammineerlutik uninngatarput ilaa. Arlarittaratta ilai ornigisut ilai paarsisut. Aa. Taamaalilluta oqorapallattarpoq. Taava qassit soorlu pisarisinnaasarpisi? Qimussiguk taamani. Qamutigut apeqqutaasittarpagut nukattuat angilaarsimagaangatta marlukkaarlugit. Aa, assa. Taava. Ilai ataatsit. Pisat apeqqutaallutik. Nuannersuarujussuuvoq. Pernarluni. Qanoq. Taava illiguttarpat? Naamik uninngasaq ilikkartarpaa naamaniaqqaarlugit. Naamatilaarlugit illikartittarpaa. Aa. Attorumaginnartarpaat. Aa, ingerlaat. Ilikkajasuarsuugami qimmikasissuugami. Aa. Taamani qassinik ukioqarpit? Aa, immaqa 34. Aa. Qanormi nuann'. Pissangajaqqaarpoq aallaqqaammut. Aatsaat taama isorartutigisumuulerluni. Sisimiuniit suut tungaanut, tassa Kangerlussuarmut? Suu, aqqutaa. Najuattumut uneqqaarluta Kaanu Centerimut. Taava ullut pingajussaanni Kangerlussuarmut apuuttoq. Ja. Ingerlaarusaartarpugut. Arlaanni eqqarsaatigeqqippisiuk taamaalioqqinniarlusi? Tassa periarfissanaasut kisimiusarami. Suliffeqarluni akunnattuungajartarneq. Ja. Aamma avannaata pilerinartara. Ja. Tulliullugu nuannernerpaajuvoq aamma peqataaqqaarluni. Aisoo! Qasseriarlutit Avannaata Qimmersorsuaqataaruit maannakkut? Immaqa tallimassaalerunaq. Aa, assa. Pissanganartussaqaaq allarneq. Suu, sukkasarnernersuit. Uummassinnaanngilaq nutaanermut. Aa. Ukiut kingullermaajuni sumiittut? Qanittukkunni ilaa maaniippoq aamma. Siornaakkut qanngorpiaanerput maaniikkami. Joo. Ilaavit? Naa. Nuummiuuvunga taama. Nuummi Europamiut qimmiinik pilersoriarlutik. Joo. Aa, nuunnissaata tungaanut. Kaffinngulaartorujussuanngorlunga tikissaanga. Tumaniutigissavarput allamik sussaqanngilaq. Illit kaffisortarpit? Qanga kaffisortalerpit? Sanasutut ilinniartuullunga kaffiliortitaasarama misilittarusaarlugu suli maannakkumut kaffisuleqqaanga. Tipigittarpoq. Taannaana iinissaa uunartoq. Naluara sooq kisianni tassa meeraallungali qiiagaluarumaluunniit kissartut iluarivallaarneq ajorakku iisassaq. Aa. Eqqaamavarami atama ataasiaq tiitortikkaanga qiiagama. Taava taamani tiitortippaanga immuk tiilerlugu, tii immulerlugunngitsoq. Aa. Immuinnangajakka. Aapikku aamma qimussit. Assa qimussertorujussuugunarpoq maani ulluinnarniluunniit aat. Joo, qallunaarpassuit aamma qimussertalernikuugamik. Qujanartumik aamma. Ja. Amerlisaataapput Sisimiuni. Joo. Tamakkumi aamma maaniikkallarama eqqaamaniarpara soorlu aallaraangami inuttalertaraat allanik, kammalaatiminnulluunniit tunniullugu. Piginneqatigiiaarunarami qaammatikkaartoq qanoq ingerlariuseqarneq. Takuuk. Qimmiaq ataaseq aana usillugu. Soorunami usisaraat. Immaqa pisoortumik. Akillaaq. Aa. Sungiusakka ilaat. Sungiusaraanni ilaanni taamaalisarpaat. Immaqa nutaaq. Satan! Nuan! Apuuteqaagut. Nuanniippoq. Alanngorsuup tunuatungaanut. Aana, taa, taa. Oqilaat, uattuittut. Ilittuut. Illit qimmit aamma kusanangaaramik. Aatsaat inuulillaramuli immaqa ukiormanna taama nilliatigaanga. Qanoruna oqartugut inuulillaramuli ukiormanna aatsaat. Ataqatigiinngillalluunniit oqaatsik. Qujanarujussuaq. Ilissilu. Nuanneq. Aappaagu aamma. Neriulluta unammilerussi angutaqarluarumaartutit. Pingaarnerlu nuannisarlusi. Tassa. Ila. Taamaalilluta. Naavarput ullumikkut aallakaatitassiaq. Qujanarujussuaq malinnaagassi. Qujanarsuaq. Jamen, paanerluni pikkunaaq.